inu nonse tikulandireni ku program yathu ya lelo pa 11 August 2025. Iyi ndi program ya kulinji pano pa wailesi ya Times, komanso tikulandireni kwa inu amene mmakhala mukutitsatira bwino lino pa Times 360 Malawi, pamene pandi pa tsamba lathu la Facebook. Ine ndileya Malekano. Monga mwa nthawi zonse, leronso tili ndi nkhani ina imene tikhale tikuita mbatsula ndithu bwinobwino mu program imeneyi ya kulinji. Zikuoneka kuti nkhani yokhuzana ndi kupereka ndalama zokwanira mu makonsolo mu dziko lino ikuvutavutabe. Makonsolo adandaula kuti akulandira ndalama zochepa, ena mwina sakupatsidwabe ndalama kuti zithandizire ntchito zosiyanasiyana m'mizinda, m'matauni, komanso ndithu kumadera osiyanasiyana. Nde ripoti limene bungwe la Malawi Local Government Association MAGA latulutsa posachedwa pompa likusonyeza kuti makonsolowa mu half ya chaka alandira ndalama zokwana 41.4 billion kwacha malo mwa ndalama zokwana 58.8 billion kwacha. Nde tikhale tikuunikira ndithu ripoti limeneli komanso kuona madera onse kuti kodi vuto ndipati nanga boma likuchitapo chani pa nkhani imeneyi. Sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Wadzuka bwanji Wanangwa? Ndadzuka mazuka bwanji lero. Inetu ndadzuka bwino. Ziko. Komanso tikhale ndi Hardroad Nkandawire amenewa ndi mkulu ndithu wa bungwe limeneli la MAGA. Tilinso ndi Awire Kambwandira amene ndi mkulu wa bungwe lija la Center for Social Accountability and Transparency CSAT. Komanso tikhale ndi nduna yona zamaboma ng'onoang'ono Richard Chimwendo Banda kuunikira ndithu nkhani imeneyi. Tiyambe Wanangwa. Nkhani ya funding kuma console ikuoneka kuti chaka ndi chaka nkhani imeneyi imabwera. Pano amaga atulusa report kuti 41.4 billion out of 58.8 billion kwacha. Uzona bwanji? No, poyamba ndite kuti nkhani imeneyi imabwerabwera adikhanga kuti ndi yangonagona imene yafika putopese ikusoyekera kuti kodi kupita kutsogolo tipange bwanji. Koma ndikuona ngati mavutowa ali mbali zonse ziwiri. Chiyembekezo chambiri ambiri akuona kuti aiteni tiloze kwambiri cha makamaka central government imene mwachidule anthu mwina zingoimvetsetsa ngati boma fund imene opereka ndalama zimenezo kuchoka mu thumba limene tinasonkha imene ili national budget. So amene onda amene akulozedwa zala zambiri kuti ngati pali gawo ndikuona kuti ndi malamulo athu pali section ina yake ya malamulo amene oyendetsa ma local government imene imanena kuti tikasonkha ndalama tikapanga kuti budget yathu kandi 8 trillion ndiye kuti 5% ya ndalama zimenezo ipite kuma councils. So mwanjira ina iliyonse ngati tinayika kuti ndi lamulo kupanda kupereka 5% yoni kuseza kuti wina wake kapena wina katikati mwa central government bakuphwanya yani lamulo. Mwanjira ina iliyonse ngati sakukwaniritsa akulakwitsa chifukwa tikati council chikumamveka ngati china chake koma ndi anthu. Council yo ndi anthu tikunena anthu oti chokera anthu onse amene ali pa council iliyonse mwa council 35 amene tinawo kumalawi kuno. Ndiye kuti tikunena anthu amene ali kumidzi, ali mizinda, ali matauni, anthu amene wawo akuyenera afikiridwe ndi zinthu zosiyanasiyana kuyaza umoyo, maphunziro, mayendedwe abwino ndi zambiri. So kuphwanya lamulo ndiye kuti ndikulakwira Malawi ambirimbiri amene mwanjira ina iliyonse central government kapena kuti boma limene aziyesetsa kuti 5% imeneyo izipita kumakhaso osati kungopita komanso kupita mu nthawi yake kuti ngati kuli kulephera zizingolephera zokha kumakhansala. Koma nditanena poyamba kuti nkhani iyi ndiyokhudza malo awiri ndi mwinaso mukayiona ndi ya mwana ndi bambo wake. Council khala mwana, central government khala bambo wake. Mmene anthu amabweretsa chiganizo chimenechi cha makhaso kapena kunena decentralization pachichewa imene amati mphamvu kwa anthu ndi cholinga choti anthu akhale ndi mphamvu zambiri zotengapo gawo pa chitukuko cha dziko lino.
china chimene chimafunika kulimbikitsidwa chinali choti makhansolo aime paokha. Kuima paokha azitenga gawo la ndalama kuchokera kuboma, komanso ali ndi ntchito yayikulu imene kuti mukaone kuti decentralization imayenda bwanji. Imafunika akhale pa Chingerezi imene amati innovative so kuti paokha azisatha kupanganso chuma kapena pa Chizungu amati generate resources. So mukhoza kuona kuti makhansolo athu pena pake sitikuwalimbikitsa njira imeneyo kuti azikhala innovative, azipanga ndalama paokha. Kanchitidwe kamene khangati kuti tikulimbikitsa kapena kuti akulimbikira yoka iya atate athu muli mwamba mutigayire chakudya chathu cha lero sikangatipititse kulikonse. For main central government nkutheka kuti ndalamazo kayanango amana omwenaso kulibe ndalama. So ngati ndalamazo zizochepa kale tiyeniso patokha makhansolo tilimbikire kupeza njira tikhoza kupanga ndalama ngati district council ndikumapanga zinthu mwina pang'ono posera panali kuphalombe kudza ndithu apationetsa district council ya Phalombe itayika ma state rights munsewu ndalama zopanga okha anakationetsaso pena pake atamanga ni school ya Nkomba Phala yabwino kwambiri ndimaona ngati zinthu ngati zimenezo titalimbikitsa. Pali program ina yake ya JSED imene ikumaonetsa kuti approach itamakangati imene kuti kodi mwagwisa chifukwa penaso tikhoza kumalira kuti ayi ndalama sakutipatsa koma mwinaso nthawi zina nkumalira tikupitisa ndalama mmatumba oti mwinaso ndazibwa amabowa mbirimbiri. Tikhozonena pa ineyo ndili ndi chitsanzo naonapo pena pake nimawerenga anali ndi Harold Nkandawira amanena kuti palibe umboni oti makhansolo samagwirisa ntchito ndalama. Ndisizoona because maumboni ndi ambirimbiri oti makhansolo alephera nthawi zina kupanga kugwirisa ntchito ndalama zoti apatsidwa. Makamaka program ndikunena ya JSED imachita kuonetsera for zimene amati finance based approach based on your performance based financing imene amapereka pokhapokhawo ne kuti niyo mwachita perform. Mutaona makhansolo ambiri akulephera kotheratu ena akuchita bwino. So tikanatengera chitsanzo kumakhansolo amene akumachita bwino kuti mwina titatizipanga chonchi ndi panali nthawi inake ndikhoza kupasani chitsanzo misewu ngati wochoka pa Queens Blantyre muno kupita pa Akamba kapena msewu umene wachoka pa Clock Tower kupita kunapere misewu imeneza inapangidwa fund ndi Roads Authority, right? Roads Administration Fund and tinaenderapo nthawi inake misewu imene kuti kodi imene yapangidwa fund ankandiuza nthawi imene kuti funding imene anapereka inali yofanana koma ano misewu imene inamangidwa kunzuzu inali yosiyana kwambiri ndi misewu imene inamangidwa muti Blantyre. So funding ili apo tiyeniso makhansolo patokhaso capacity yathu pena ake ndiyo kayikitsa ndiye mwina tikhoza kulirira 1 trillion pamene capacity yoti tikhoza kugwirisa ntchito kapena kupanga handle 1 trillion tilibe. Koma izi sizitanthauza kuti boma ndiye tilisiye kuapatsa ndalama koma timangofuna kuunikirapo kuti nawonso mbali yawo aliso ndi zina zoti akhoza kukonza. Chabwino tathokoza kwambiri potiyambira moteromo wanangwa tialandire olemekezeka Richard Chimwendo Banda palainipa. Mwadzuka bwanji olemekezeka? Tadzuka bwino kwambiri kaimyo. Ifetu tadzuka bwino. Komanso tialandire Harold Nkandawire. I'm in transit ndiye mwina ndikhala nanu for only 4 minutes. Okay. Kujitipa kungarire. So I'm sorry, I don't have time. Ndingo kambapo zinthu ziwiri zitatu zimene ndingatemwena kwina kuopa kuti mulimbira Kandawire komanso akamwandira komanso ena amene mungathe kuwayimbira kuti akambepo pankhani kuti mwina amalawi amve bwinobwino. Koma munyango yochepa imene ndili nayo 3 minutes 4 minutes ndiye kuti ndingokuyankhulani ko ziwiri zitatu. Mwina ngati muli ndi funso mundifunse koma mundilole kuti ndikuyenda. Chabwino olemekezeka takumvesani potengeranso kuti nyengoyi ndi ya kampeni tiyamike kwa basi kuti munalola kuti kanthawi kochepa mutijoine pa program yathu. Timafuna tifunseko ku nduna ona za maboma ang'onoang'onowa nkhani ya funding mene wayambira wanangwa ikuoneka kuti ikuvuta chaka ndi chaka timakhala tikubwera pano funding m'makhansolo ikupita mochedwa komanso ikupita yochepa. Pano tukamba za 17.4 billion kwacha imene imayeneka kupita koma sinapite. Inu mukhoza kukambapo zotani ngati nduna ona za maboma ang'onoang'ono? Ndika mbapo zinthu ziwiri. Toyamba mwina amalala dziwe kuti boma likapanga budget
ndiye kuti sitimanena kuti ndalama zili nazo ayi. Boma limayembekezera kuti amalawi apereke misonkho, akapereka misonkho akatolera akadzunjika ndalamazo ndi ndalamazo amene kuzigawa kuzigwiritsa ntchito. So mukamva kuti anthu apita ku parliament amanga budget sizitanthauza kuti ndiye kuti ndalamazo zonse zapezeka. Kumakhalanso kuti awerengeranso kuti ndalamazo adzizitolera misonkho, ndiye misonkho ikamaperekedwa ndimene azigwiritsa ntchito. Ndiye ndalamazi zimakhala angapo pali ndalama mwachitsanzo zimene timati zolipirira anthu ogwira ntchito mboma malipiro, komanso ndalama zimene simungathe kuzichotsa kapena kuzisuntha, zimene timati zimene zozo kuti anthu munagwirizana munasanirana, mwachitsanzo masalari a anthu, mapension a anthu, zolipirira zinthu zina, mwachitsanzo malo, mabuilding amene anthu amagwirira ntchito. Ndiye pali ndalama zina zimene mumagwiritsa ntchito ngati za program kungoyankhula kuti mwina anthu ena amvetsetse. Ndalama zimenezo zimene mumagwiritsa ntchito mwina ukapanga maactivities osiyanasiyana, komanso pali ndalama zina zimene mumatha kugwiritsa ntchito mwina zomangamanga ndi zinthu zotero. Ndiye tikamakamba nkhani ya budget yoyamba ndiye kuti ndi dongosolo limene mumakonza ngati parliament amayamba kukonza ndani wamakapita ku parliament kukapempha kuti parliament ikachita approve. Ndi dongosolo ndi mapulani. Ndiye dongosolo ndi mapulani zimakhala ndi cost yake, kuti mwachitsanzo mwapanga plani kuti ife titafuna ndalama zokwana 50 million kwacha, ichi ndi chitsanzo chabe. Ndiye mumapita ku nyumba ya malamulo mumakapempha kuti tikufuna chaka chino tigwiritse ntchito 50 million kwacha. Koma nyumba ya malamulo ikavomera imapanga lamulo timati appropriation bill, imene imazakhala appropriation act, kapena kunena kuti tsopano ndi lamulo kuti nyumba ya malamulo yavomera kuti ndalamazo zikapezeka zigwire ntchito minimum. Koma izi zimakhala assumptions, kapena kuti kungolingalira chabe kuti tidzapanga ndalama zakuti tidzapeza ndalama zakuti. Ndiye nyumba ya malamulo ikapanga budget imaperekedwa ku treasury, kapena kuti kulikulu la boma kumene amayang'ana za chuma. Kumene kundu kumene amaona kuti talolera ndalama zingati pa dziko lonse pa tsiku limodzi, kapena pa nthawi yokwana motere. Ndipo ndalama zimenezi tizigwiritse ntchito motani, pa mkota ka miyezi 3 ka miyezi 4 tigule mankhwala mchipatala dziko lonse mukhale mankhwala, tilipira aphunzitsi, tilipira nthawi za umoyo, ndiye tikatero tizimangako misewu, tizipangako zina ndi zina. Ndiye akamati budget ndi dongosolo la zikhumbo za anthu. Funding ndi ndalama zimene zapezeka, zimene mwatolera ndi zimene mwapereka kuti anthu ambe kugwiritsa ntchito. Budget ndi funding ndi zinthu zosiyana. Mungati okhala ndi dongosolo ndi mapulani kuti ndikufuna ndipangiza kuti, koma ndalamazo osazipeza mu nthawi yake, mwina nkuzipeza mofumira kapena mochedwerako. Ndiye nkhani ya funding ndi budget ndi zinthu zosiyana. Koma kuti anzathu amayang'ana kwambiri budget, amayang'ana kwambiri mapulani amene anaperekedwa, samayang'ana kwambiri funding kapena ndalama zimene boma lapeza. Ndiye boma likapeza ndalama zimaona no ma priorities. Ndiye ndingapereka chitsanzo, tili ndi ma priorities a dziko, maphunziro a wana, malipiro a aphunzitsi, malipiro anthu okwera kuchipatala, mankhwala mzipatala, ndizo tikukozina. Ndiye ndalama zinaperekedwa pang'ono malingana ndi ndalama zimene zapezeka mu nthawi imeneyi. Tochuluka bwanji ndipo zigwire ntchito motani. Komanso pamakhala dongosolo kuti ndalama zimunachita target kuti mwezi uwu kudzapita ndalama izi, mwezi uwu kudzapita ndalama izi. Olemekezeka mwinapo tengera kuti nthawi imenenso mwati pasa tamvetsetsa mwene mafotokozera za budget ndi funding iyo. Timafuna ndikufusoli. Ndikubwera kumene koko chifukwa kungu auza amalawi kuti ndalama sizikuperekedwa, amalawi wadzimva ngati zonse muli nazo ndizoona. Ndikofunika mumvetsetse chifukwa ngati ndatenga nthawi yanga kuti ndikuyankhuleni mundilole ndayankhulenso amalawi. Leti chimene chimachitika nchonena kuti timapangano priorities. Ndiye munthu wakapatsa ndalama kuti inu akhoso iyi mugwiritse ntchito ndalama izi, kapena inu mugwiritse ntchito ndalama izi. Ndiye kuti ndalama izi amayembekezera kuti anapatira matarget akayigwiritsa ntchito ayipangire kupu aonetse kuti ndalama izi yagwira ntchito motere, ndipo kutsekera kwake nkotere kuti izi malipoti ake ndi awo. Ndiye boma limaperekanso ndalama zina kwa anthu amene agwiritsa ntchito.
nde ukonsolo mwaudi mukufuna kuti ndiyankhule momveka makonsolo athu alipo 35 dziko la Malawi. 35 consoles, 7 ndi town kapena kuti achitown Luchenza, Mangochi, Blantyre, Zomba, Kasungu mpaka na Kalonga. Ndikuti Lilongweso pamenepo, Mzuzu pamenepo. Koma makonsolo 28 ni makonsolo akumudzi. Amene aja akamapatsidwa ndalama amapatsidwanso ndi matarget kuti ndalama izi muzigwiritse ntchito motere ndipo mutipatse maripoti motere. Nde ife tikamapereka ndalama kuboma timaonanso ma priorities. Timaona kuti kodi panopa consolo zikuyenda motani ndipo consolo ntchito zake zikhale ziyende motere. Akapereka ndalama zija timafunanso kuma consolo kuja atipatsenso maripoti amene agwiritsira ntchito ndalama. Nde sikuti tikanena kuti tidzakupatsani 50 million kwacha ndiye tikupatsani 50 million kwacha fati nanena. Timafuna kuti 50 million kwacha tayigawa pa kota mwachitsanzo 15 muna ndi 5 kota yoyambayo mutapatsidwa 15 million kwacha mapanganayo chani musanatenge ndalama za kota number 2. Izizi zinayikidwa malamulo aboma cholinga tizipewa katangale amene amachitika mbuyomu kuti anthu amapatsidwa ndalama zonse koma ntchito osaonetsa background. Mapeto ake anthu amaononga ndalama za boma. Nde izi ndifuna kungonena mwachidule kuti ndalama makonsolo zimapita ngati zingapite movutikira chifukwa kuti sitinatolere misonkho yambiri koma misonkho ija ingapezeka ndalama tipozitenga timapereka choyamba. Chachiwiri ngati ndalama tapereka koma kuchira ntchito ndalama zija kuti treasury sapereka pokapoka dongosolo lija lizooneka kuti likugwira ntchito. Ngati mwapatsa anthu mwachitsanzo kuti amanga stadium kumanza ndi stadium ija kumanza ikumangidwa mukaona kuti stadium ija mpakana ikulandira ndalama mpakana kumaliza koma alipo ena amene anapatsidwa ndalama koma ndalama olemekezeka mmene mwafotokozera za kuti ndalama mmapereka ndithu pang'ono tukamba apa za ripoti limene atulutsa maga lokhuzana ndi miyezi 6 yoyambirira akufotokoza kuti 17.4 billion imene mwanena kuti timapereka pang'ono pa ndalama zimene boma limeneka kupereka pang'ono 17.4 billion kwacha sinaperekedwe. Mwakambaponso za ma priorities pa ndalama zimene sizinaperekedwezi akuti zina zimayenereka kupita ku malo amene mwatchulaja kuchipatala kuti zikagwire mankhwala kuzitukuko kunkhani ya maphunziro. Inu mukhoza kufotokozapo zotani mwina ndisanapase mpata pang'ono musanapita Hard Road Nkandawire kuti alankhule nanunso. Choyamba choti ripoti kungofotokoza ndalama zimene sizinaperekedwe koma ripoti ulifotokozenso ndilinalo ndileso ndi malipoti ena amene mutandimbira foni dzulo ndafufuza ndikundipatsa ndi malipoti enanso amene anthu ena anapatsidwa ndalama sanazigwiritsenso ntchito. So ripoti limene usana kufotokozereni consolo mpakana pano akulephera kugwiritsa ntchito ndalama. Timafika mpakana pa kuti tikumaliza chaka ndalama zija mpakana anthu kumabweza ku treasury chifukwa kuti ndalama zija sanagwiritse ntchito. Ndiye pamene ndikufuna kuvomera kuti timandanena kale kuti timatha kuvutika kapekezedwe ka ndalama resource envelope. Mfano ndinayambira kuti mumvetsetse timatha kuvutika kuti muna plan imene tinayo tikukanira kuyikwaniritsa chifukwa kuti misonkho yathu sitinayipeze mokwanira munthawi yake. Koma tikazipeza ndalama zija timapereka. Koma tikapereka ndalama zija sikuti timapereka kuti zidyedwe ngati tomato timafuna zizigwiranso ntchito yake. Ndiye mukandifunsa kuti 17 billion sinaperekedwe ndinena kuti kufika tsiku liti ndipo madera wake wati komanso chimene sinaperekedwe chifukwa chake nkukhala chiyani kuti ndalama zonse zinaperekedwe chifukwa chokuti panalibe kapena sizinaperekedwe chifukwa chokuti amene amagwiritsa ntchito kumakonsoloko sanamaliza ndalama zimene anapatsidwa poyamba. So ripoti ingofuna mulimvetse kuno bwino koma ine chenowe kuti Malawi wakumudzi amvetsetse nkhani ndiponena kuti boma likapanga lamulo loti ligwiritsa ntchito ndalama ku Parliament Appropriation Act kuchoka ku Appropriation Bill lamulo limene lija ndi lamulo mukusamalisintha koma lamulo lija limanenanso through the Public Finance Management Act kunena kuti pazikhala accountability and transparency. Ndalama ziziunikidwa zagwira ntchito motani mwachitsanzo CDF ndi 200 million kwacha isanayambise fike pa 220 imaperekedwa pa kota 50 million. Kuti ngati 50 million yoyamba
munapatsidwa ku console wanu kusimunagwiritse ntchito, why should government give you another 50 million? This is just an example. musanapite a Harold Nkandawire mwamva amene alankhulira olemekezeka komanso mafunso amene afunsa tatiyankhireni. Wadzongo wambiri munachoyamba ndi wathokoza nduna chofotokoza bwino komanso let me take this opportunity to thank him for being a very good minister to local government for the period that he akala office. I should emphasize that one. He has been a very good minister in terms of the policies abwino komanso there's no much political interference from local authorities within my councils agenda. For that we commend him. Komanso if during his time kunena kuti for this time our councils also 28 district councils and drama from World Bank could fight and PPG. So chamba so mapando na kuti to go from April to June, first quarter ya chaka chimenecho. And the ndama zambi zomwe tinaforokoza apa ndi jeti manena kuti other liquid transactions or RT ya ndi general resource fund yomwe principal imakusachita for operations komanso pang'ono ya load fund yani seo ya matauni ndi ma municipality councils for mkaona CDF mkaona DDF ndi infrastructure development fund komanso water resources fund mona kuti zinangoda fund almost 100% at average kota imene ndi government tibene voto komano kuti DC ndi guru rawo athe mafuta nkali moto kule mapala console ile mageti kuchipata kule mageti madzi ndi zomwe amatenga drama chamati other legal transactions ndichifake mazaona kuti kupita kwa nthawi mufa kuti chipata cha kuti chiniongole imakauti Marias amene akupanga kumulate chifukwa cha mafunding delays amene kuma mafunding sokati ndiye period imene tinaforokoza sonena kuti panali delay ya 45 days mukakana mlipoti tinapanga emphasize kuti panthawi mali report ile kuti ndramazo for 30 June izapelekedwa komano after a delay of 45 days imene kuti during that period ya 45 days there was a gap yomwe makoso amakumana nayo in terms of operations kuti apange operate effectively autumikire ntchito ya boma yomwe amene azikwa because of the critical role that they play. Yanganepo sonkhani ya yomwe na maybe kubweza ndrama ku boma kuti mina kuso yapanga fail to utilize ndramazo dziko za kutheka depending on the circumstances zozo zimatauchitika ndithu sikuti muna ndi makoso okha koma izinso muna nthambi za boma zimatauchitika muna ma timeline makamaza ma project amene funded ndi McDonald's zimatauchitika ndithu kuti ma timelines wo tinakwanitse and pali ma circumstances amene apangisa kuti McDonald's amene asakwanitse mina kwakuda ndina kuthamangira kakhazina kimundiwa kuti ndi akhaikoso zomweso bana kufumia wanangwa apanga level issues ya resource funding komanso issues ya capacity ankandawire pepani tikakhala bwinobwino tokhatokha mwina titha kubwerano in details anduna alankhulapo zokuti funding ikumapita m'makhonsolo komano kagwiritsidwe ntchito kandalamazo m'makhonsolomo ndi kamene kakuvuta mukhoza kulankhulapo zotani? Mwina mundiwoe kuti ndipakhale katundu kupanga kwambiri debate ngandula out of episode is my prime minister so I no tikudziwa koma inu amene kumene anduna bweresa nkhani so I wanted to address that. Yes, alake suppose ufuna kuti mukangana so kwambiri issue ya makati audit report mona kuti zaka za 2023 2024 2025 financial years mona kuti zaka zimene councils akapanga improve in terms of public finance management under his leadership. So magaps alipo tukuvonera kuti kuna ndikuenda kumakhambizo zopinza kuti councils ena sana kuisa dimension drama komano that is very at minimum lengera ndimene tochokera komanso ndaporokozaka lea ndikonzo chifukwa alangana amatawo ita address chinthu choti mtsuna nene sindinanena kuti makhonsolo aononga ndrama kuchedwetsa
kugwiritsa ntchito ndalama mu nthawi yake, iwo omwewa amaka amene athandiza kwambiri makonsolo kuti achite bwino. Panopa dziko nawo ndi chitsanzo kumayiko ambiri in terms of kagwiritsidwe ntchito kwa ndalama ku makonsolo. Iwo ndi kunduna kwathu takhala pansi ndi kumawunikira kuti kodi makonsolo amene akuvutika kugwiritsa ntchito bwino ndalama agwire motani. Ndisabise pano ndimene mwachitsanzo. Even mbuyomo kuboma limene machokera ine wadowa muna za 4-5 years or 3-4 years ago kumapezeka kuti tikakamba za ORT allowances anthu ogwirira ntchito anali ochuluka kusiyana ndi ntchito zimene zikugwiridwa. Zimene ngati zimene zimaononga service delivery kumudzi. Akuluakulu akamaona akapoza kuti mapanga overspent kwa mapanga overspent ni allowances okhaokha. Ndapereka chitsanzo chakwathu chifukwa choti sindikufuna kudzodzola kwina kulikonse. Ngati ngati zimene zija zimaononga ndipo zimapangitsa kuti mukaona kuti overexpenditure ya council iyi inatoka kwambiri ku allowances, inatoka kwambiri ku travel, pamene mwina sinatoke kwambiri kugula mafuta a generator kuti magetsa matimatimi. Sinachuluka kwambiri ifo choti mwina mafuna mpange service ina yake pa ambulance, koma zachuluka kwambiri ku travel and allowances. Zimene zija zimakhala worrisome kwa anthu amene mufuna kukhala prudent in use of resources. Nthawi yandithera ndifuna ndikuwuzeni kuti muli m'manja mwabwino akambwandira ngati a civil society amakhala nafe nthawi zambiri akamagwira ntchito yawo amatiunikira amatidzudzula. Lero ngati kutiunikira ni kutidzudzula ife we have learned and we have also done very well. And mukakafufuza akuwuzani kuti kumakonsolo uvuto limene akhalapo mbuyo monsemu ndi ngongole za mgonagona. Konsolo iliyonse panopa ili ngongole zakalekale zimene anachita suppliers. Sitimakati kulimbana ndi ndalama za chaka chimenecho, timakati kulimbana ndi ngongole za mbuyo. Munataka kuwapatsa ndalama lero amakatenga ndalama zija kalipira ngongole za chaka chatha za supplier wa chaka chatha. And mawuzeni kuti mupanga safa for this year. Pamene mwina chaka chino mwapatsa ndalama. Koma inuyo ngati boma simungawadzudzule chifukwa chokuti supplier chafuna kuwatengera cha ku court. Vuto lathu kumakonsoloku tili ndi ngongole nanga sipano chakudya machipira okha, mankhwala amadzigulira okha, tili ndi ngongole za mbuyo zimene timapereka chaka ndi chaka. Ndewolo mwapase 250 million kwacha mukapeza kuti masupplier amamawa afika kwa DHO afika kwa DC akupakula ku 200 million. 50 million ijangogwisa ntchito masiku 1 week kena kwakusana kuti ndalama zatha. This is a problem in the country and that we can't deny. Tukupangapo chani ngati boma. Chimene tikupanga ngati boma ndikuonetsetsa choyamba tonena kuti resources should indeed trickle down to the councils in good time. Tichite improve our revenue collection. Revenue collection yathu ya dziko ndimene akhale kuti vuta kwa nthawi yayitali. Ndalama timazitenga ku misonkho. Tikazitenga ku misonkho kumazigawa. Koma ngati sitikutorera kwa bwino sitingakwanitse kuperekanso kukhanso mu nthawi yake. Ndekunduna wazachuma 5 ndi olandira ku local government. Kunduna wazachuma ayikadongosolo loti mwina tizitolera kwa ndalama mu nthawi yake. Tikazitolera mu nthawi yake tiziperekanso mu nthawi yake. So gwero kapena manthu amavuto akumakonsolo si kusalabadira koma kuvutika kupeza ndalamaso, koma zikapezeka tikazipereka azizigwisa ntchito moyenera. Mungu akudalitseni mukhale ndi tsiku lopambana. Koma just 2 minutes musanapite simungapite ayi iziziso anduna zimene tikukambira nazo ndikukhulupira kuti ndizofunikira kwambiri awire kambwandira mwamva ndithu mmene alankhulira a Richard Chimwendo Banda za funding yopita kuma console. Inu ndi amene mumazungulira kumaona kuti kodi ndalamazi zikubwera zikugwira ntchito yotani, mukhoza kulankhulapo zotani anduna wasanapite kuti ayankhenso. Iwo kwambiri choyambira ndipereke moni kwa nduna komanso anzanga nonse mwachidule popeza kuti amanga ndamvetsetsa bwinobwino zimene akapazo ndithu ndizoona kunena kuti choyambirira pamene makhansolo akukhala kunena kuti sakulandira ndalama nthawi yoyenerera zimapangisa kuti azipanga azioleki ngongole ndi zina zotero. Komanso nkofunikira kunena kuti pamene alandira ndalama zija pakhale ndi transparency komanso accountability kuti ndalamazo zikugwira ntchito yotani.
koma ngati ndapezesa bwino anafotokozanso kunena kuti mwina mavuto amene akumakhalapo ndikunena kuti tikukhala ngati tikuvutika kuti titolere ndalama zokwanira ndalamazo mwina zipite kumakhonso. Ndiye nthawi zambiri timaona kuti mwina ngati palibe kufotokozera aliyense ndithu amatha kupereka makonklusion ndi mmene akuganizira. Kumakhala kofunikira kunena kuti boma lizifotokozera kunena kuti izi zili chonchi chifukwa choti mwina kota tolera ndalama zochepa. Komanso ndimafuna ndinene chonchi zimene zikutionetsera pamwina zikuonetsa kunena kuti kawiri mina our national budget ndikananena kuti pa Chingerezi imakhala unrealistic. Si budget imene imakhala kuti ikupanga reflect the realities on the ground. Komano topesa mwina chisoni nchonena kuti pamene tikunena kuti makhonso wathu akuvutika muona kunena kuti kawiri so mwina atsogoleri athu amakhala ngati kuti mavuto amene wamwina sango akudza akukhala ngati akukhala ndithu maiko awo. Kwatanena kuti tikamanena kuti maloko council amatchedwanso kuti maloko government muona kuti ma sectors onse amene ali pa central government ndi amene ali kumene kuti ngati sakulandira ndithu ndalama moyenerera ndalama nthawi yake zimangopangitsa kuti kumene kuja ndiye kuti so service delivery isayende bwino. Ndimafuna ndiime kunena kuti anakambapo wanangwa section 150 ya constitution komanso tili ndi decentralization policy ya 1998 inapereka ndithu mphamvu ku central government kunena kuti izipereka ndithu at least 5% of the annual national revenue zimene boma likutolera. Izizi sitikuziona soneza kuti zimenenso zikuchitika apa zimene tisakunena kuti mwanjira ina ndi boma kuphwanya malamulo tipamene tinayika. Ndime pamenepo kupeza kuti anduna akuthamanga zikulo kwambiri. Boma kuphwanya malamulo amene anayikidwa muyankhulapo ndizoona leya tanena kuti bibija imati appropriation bill komeza dzangovomerezedwa imakhala kuti appropriation act ndi lamulo and amagawo ndi one of the lawyers amene akudzitsata bwino. Koma voto lonena kuti kufuna kuwabisira malazi chiona si bwino. China chimene mwena kudziwa ndizonena kuti trend yathu ya ndalama zimene takati kuzifuna kumidzi yakhala ili yokwera. Ndingati kuuza ndizoona kuti mwina pofuna kungwauza malawi mwasabisira trend yathu kuchoka muchaka chimene tinaindi ndalama kumakhonso konse funding trend ya zaka 5 kapitazi mukaona kuti mwina tachita mpaka na double, meaning kuti kumidziku ntchito zikufunika zambiri, ndalama zikufunika zambiri. Muchaka cha 2020 budget ya kumidzi inali 2 trillion muchaka cha 2020. Kwa muchaka chinocho chimene tili chino ndikuti tikufika mpaka na ndikutsekulireni sankwezo ungolota yayi. Ingofuna ndikuuze kuti kodi tikumakhala ndi kukhumba kotani ndikuti ndi 7 trillion. Ndikuti mukaona kuti tikufunitsitsa muchamanenera kambwandira komanso amaga kuti pali lamulo lalikulu la malamulo a dziko kuti ndalama zina zake zimene akupita kumudzi wina afune asafune. Tikufunitsitsa ndi mtima wolemekeza malamulo kuti ndalama zipite kumudzi. Koma mkatikati mokufuna tiliso ndikuperewera wakapezedwe ka ndalama. Chimene chizikhala chowaditsa nkhawa malawi chizikhala chonena kuti boma likulabadira kuti kumudzi kunkofunika ndalama. That is the most important thing. Kwa pamene boma likufunitsitsa likumayisetsa kumachitako mpofunika malawi adziyamika komanso azifunira zabwino. China nchimene anena akabwadira kuti ndalama zikamapita zikufunika kuti zikafika kukhonsoloko anthu azidziwa kuno kwabwera ndalama zakuti. Pompano ineyo ndi ankandawire wendiwena timapereka ndalama za mapulogalamu awa amene akutitsanzika World Bank mabiliyoni ochuluka kwambiri over 57 billion kwacha kupita kumakhonsolo. Ndalama zimene zijaso ndi ndalama sikuti ndi ndalama zaboma zokhazi kuti ndalama zambiri koma ndalama zikawunjikidwa panopa makhonsolo kumakhala ndi ndalama kuna 4 billion kwacha kuti agwiritse ntchito. Kuti 4 billion kwacha imene akuyigwiritsa ntchito motani ndipo anthu akumudziwo akudziwa kumene kupita ndalamako. Leti changu yang'ana kwambiri ndalama zochokera ku treasury kokha. Tiyang'anenso ndalama zonse zochokera kuma partners athu komanso zimene amatha kupeza okha local revenue zimene akangachita leti. Koma kuphera mfungo tsiku la lero
tivomere kuti tili ndi vuto kuti ndalama sitimazipeza mokwanira ndipo sitimazipereka mu nthawi yake, koma tikufuna kunena kuti tayesetsa ndipo tikuyesetsa ndipo tikupereka ndalamazo, ndipo mutati mupange track imene amanena kuti ripoti likuchokera mwezi wa January mpaka na mwezi wa June, chaka cha boma chimayamba April, ndikuti ripoti ija ndikukamba kwambiri za miyezi itatu, koma kuti mukafike lero August mafigures amene ali mu ripoti limeneyi asinthiratu chifukwa kuti ma priorities ena amene tinaona kuti ndiofunikira mwachitsanzo mankhwala kuchipatala. Mukaona kuti drug budget is receiving a big priority than allowances. Komatu mankhwala olemekezeka panopa kupita kuchipatala ukapeza zokuti akukuza panado eniweni akukuza zokuti kulibe ukagule mankhwala ndithu ofunikira kuchipatala. Lea ndofuna ndikuuze zoona kunena kuti nkhani imeneyo ungathe kuyikamba for the last 15 years, koma the truth of the matter is essential drugs as Panadol ndi mankhwala ena ang'onoang'ono kuzipatala alipo, koma pali mankhwala ena kudakalibe kuzipatala. Sindingayime pano pa chilungu kumana kuti mankhwala onse dziko lino alipo, koma you cannot tell me kuti chipatala cha boma ukapita pa boma akakuza kuti Panadol. That is what you journalists do. I can take you to any government hospital, but mwina unandiuza kuti pali mankhwala ena amene amati munthu akanika nkupanga mwachitsanzo mankhwala amaluko olemekezeka. Chifukwa chani nthawi zonse mumanena kuti atola nkhani amatero? We represent the people, and zimene timakhala tikukamba timakhala kuti talankhula ndi anthuwo akunena izi zimene zikuchitika pa ground. Vuto la atola nkhani pachofuna kwambiri kutetezedwa mumazitenga ngati angelo. Inuyo ndi ineyo tinabadwa mwa munthu, inu mungathe kulakwa ine ndingathe kulakwa, musamazitenge ngati kuti because ndi munthu wankani chiso chetuka mkama mwanu nchoona. Laona bwado wankani what we say honorable ndi zimene zili pa ground. Sindikudziwa ngati niyo mumakhala ndi nthawi yopita pena paliponse ndikukaona. Ndili kuno ndikuona pano lea ndili pachitima pa boma tumanito wankani wanu wazojaki ndipite naye kuchipatala ngati chilikapeza Panadol. Koma muna mudanuza kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe. Sai paja munachoka kusonda kuzojaki mutume nkhani yanu watamizi tilapeza Panadol, koma mankhwala ena sakapezeka. Koma inu pofuna kuti mwina muonetse kukula kwa chinthu mumakanena ndi mankhwala oti akupezeka kale, kuti nkhani yanuyo ikhale yayikulu. Sindinanene kuti mankhwala onse kuchipatala akupezeka. For what benefit akuta atwa? Ndikulela kuti no, I'm giving you an example. Amati chichipa poma nawo. Iwe utume mtolangani wako wa times tipite kuchipatala tikaone ngati Panadol sitikampeza. What I'm saying is alipoti mankhwala ena kuchipatala kulibe, but mumapanga exaggerate kuti mwina anthu adziona ngati the country yasikaona kuti there is nothing available. Mtima umene musiye muzinena kuti mankhwala ena kuchipatala kulibe, which is even kulilonge ku mankhwala ena kuchipatala kulibe. Si mankhwala onse ala available. Ndamvetsetsa nduna ndamvetsetsa. I hope nthawi yo mukhala nayo sinanga muthamangira ku campaign. I hope tikatumiza munthu yo nthawi mukhala nayo. Achakwera amanga chipatala chapestas. Unsalire kutsegwa chipatala za umwezo. Sikuliso zinaso. Kumene ndikitako andazo ngati ukampeni kuti kutsegwa kuchipatala. Koma the truth is mavuto malamu ngadakalimo. Mankhwala sonse akupezeka mdziko muno. Koma musamafike ponena boza chipatala Panadol. Mukufuna kunena zimene zolinga tonena kuti anthu azili zimekaonongekeratu. No. Ino sindikunena pano kuti nyama pachulu kadawaka mankhwala onse mdziko muno alimo. No. Pali mankhwala ena izini kulilonga ku Central Hospital kuliteko amauza anthu kaguleni ku pharmacy. Koma sikuti ni mankhwala onse. Ife timangogana ndi exaggeration danuko timadana ndi kuonjezera kuthira msinjiro chichosa kuthira msinjiro. Koma pofuna kungonena kuti tikamakhala ngati poma pachitsanzo munamvapo munthu wogwira ntchito kuchipatala akuzani kuti ndatenga miyezi iwiri osalandira ndalama. Munamvapo mphunzitsi mdziko munomu akuzani kuti miyezi iwiri sinandire ndalama. Sizingatheke priority ya boma kulipira mphunzitsi mu nthawi yake, priority ya boma kulipira munthu wogwira ntchito kuchipatala mu nthawi yake, kandi ku health center kandi kuti kumene konso ndi kumakhosolo onse aja timalipira.
maambulance maona kuendacha timabatsa mafuta movutikira momwemo. So tikamanena kuti other things zimene tikuyenda mdziko muno sitinena kuti zonse zatheka. No, mavuto adakalipo and mavuto adzakhalapo mpaka nakubwera kwa Ambuye Yesu. Koma ifeyo we are doing our best to address those problems, including in the health sector and including the education sector. Paroba mphunzitsi ali ambiri amene kuwalipira mpaka nakumapatsa ma-promotion, kumapatsa social maria zawo. Olemekezeka mwati mavuto azakhalapo mpaka na kubwera kwa Ambuye Yesu. Koma here since we are born in your family mbanja mwakwatulelea bambo ako ni mayako mavuto adatha kwanu mukumakambaso mukampeniyo kuti muwonjezera ndalama zopita kumamizi. Koma apa mukuvomerezanso kuti ndalama mwina tikutolera tikupeza ndalama zochepa. So where are you going to get ndalama izi zimene pano tukamba pano mukumanena mu campaign kuti muzaonjezera m'makonsoloni? Ndipo pamene mwene akumvetsa kuti tikanena kuti chaka cha 2026 migodi imene tapeza irutayo ndalama zimene za migodi zimene tiyambe kupeza kuchoka kurutayo mawa a president achakwera apita pakayerekera kumene konso tapeza miyala ina ya golide ndi miyala ina ya uranium. Ndalama zipezeka mdziko muno chifukwa chonena kuti sitangokhala ndalama zimapezeka pamene mukuchita zinthu. Tsono miyala ya golide imene tikufuna tizigulitsa ija ikuletsa ndalama. You think Mao is going to be poor forever? Mao is not going to be poor forever because we know kuti tini miyala yochuluka mdziko muno tindi zinthu zimene zipatse ndalama mdziko muno. Komanso dziko olo ku America olo ku UK olo kuti palibe dziko lopanda mavuto. That's why you find people with problems koma they're still surviving even in other countries. Lero mubwere kunoko ku Tanzania kuchitipa kuno. Anthu ku Tanzania aoloka akuzafuna mafuta kuno. Mupite kuja kuchene kumukapisa kuchitipa kusongwe aoloka afuna kuzagula mafuta ku Malawi kumeneko kuli mavuto ambiri. People are now finding refuge in Malawi. Ako ku Mozambique kudeja kuja kumwanza people angakuoloka kumulanje kuja akuoloka kumabwera ku Malawi kumadzagula zinthu zimene zili zochipa ku Malawi zani ukoko. Koma kwati kuno zinthu timazimvanso kuti nzokwera chifukwa tikagula mochipirako pano zakwera. Koma for the global crisis yakuza dziko lonse lapansi, then you find kuti even maiko otizungulira akumabwera ku Malawi kuno kuti azapeze kontendere. Reason zinthu zakuonongeka dziko lonse lapansi. Honorable Minister, mwina nkhani mwayilowesa kwina, can you mention mwina maiko amene mukwadziwa inu kuti akumabwera Tanzania ndili kunoko kuchitipa ndipo anthu akuchitipawo ndi mboni pa fixation ya pano pale amagamu aku Tanzania ta here kuchitipa kuti kusongwe kuja anthu akuchitipa ta here kudedza anthu aku Mozambique they are coming in kudedza kumwanza they are coming in kumwanza. These are the countries surrounding us. Akubera kumadzafuna kobisalira kumadzagula katundu wa ku Malawi. Zinthu ziti kamati zinaonongeka global crisis. Mesa ndi nomwe of course mwabwera ku Times. Mesa ndi nomwe Brian Banda anamfusa Peter Mutharika kuti kodi mavuto alipowa una bakale mzinakasi anankha kuti chani. Anana kuti this is a global crisis, a global economy that has been affected by all factors surrounding us as a region and even as a global economy. So tikamena kuti mavuto azachuma atitika ingafu dziko lonse muzimvetsa. Wanangwa ukwamvatu olemekezeka tawi anena okhalibe akubweretsa nkhani ina imene ndikwamvetsa. Koma this factor is very important. If munadzatchula zokuti mukapita kuchipatala simukapeza panado, I will tell you no. Panado mukampeza kwa mankhwala ena simukapeza. That's where it is coming from. Exhalation imene muone ngana titamva konso kuchokera kwa ma-guest ena pa Mungu akudalitsa pepani ndi achimene anga kumaga tinalowe chandale chifukwa acheka nawo samajeza pa Times ndipo yayi amapanga ndale paliponse nde nafuna kuti olemekezeka mumafuna muzingolankhula nokha inuyo munyengo iyi ndipo mukafuna kumva kuti leya akuze nizoona pakuti chipatala chiti chimene munapita olemekezeka ukapeza zoti mankhwala essential drugs. We are talking of essential drugs. Mankhwala now you are talking you said Panado. You said Panado. Now what you tamawa Mungu akudalitseni koma nkhani yakukonsolo ija tauzeni akamwandira komanso achimwene anga ankandawire. I was in layer kuti
councils have improved greatly in our time. Auzeni kuti makonsolo akupanga zinthu zodabwitsa masaja mose maona dziko muno amapanga okha makonsolo chimwendo mwina ndemanga yanu ndiyo tani amapanga okha zosintha mulungu akudalitseni dziko kwambiri. Leya kundimva ndikukumvani nangati munalowesa nkhani zambirimbiri nde mwina ifeti olemekezekawo akutero akuthamangira ku kampeni malo moti tikhale pa nkhani ya malowesaso zina komano pa zimene alankhula olemekezeka achimwendo mukuona kuti tsogolo ndilotani ku Malawi chifukwa wanango anafotokoza kuti ndalama zimene zimapita m'makhonsolozi ndi ndalama zimene zikukagwira ntchito chitukuko cha anthu amene ali pa ground kumadera ndi kumamizi. Azona afuti mwina popeza sindikaso ndi nthawi zinthu zitatu. Choyambirira ndipanena kuti mwina chimene tikuona central government ikuoneka kuti sinakonzekere kunena kuti itha kupanga devolve fiscal decentralization. Sinakonzekere ndithu kuti itha kumapereka ndalama ku makonsolo kuti makonsolo aziyendetsa zina zonse paokha ndi mmene tikuoneramo. Komanso ndimanena kuti anduna anakhazikika kwambiri kunena kuti mwina boma likuoneka kuti sili kutolera ndalama zokwanira. Komano funso limene ndili nalo mwina lunena kuti ukamaona mmene atsogoleri athu akuchitira sizipereka chithunzithunzi lonena kuti ngati boma tikutolera ndalama zochepa. Zimene timaona ndithu ngati kumakhala ngati kuti ili ndi ndalama zochuluka. Ni zopesa chisoni kunena kuti amene amavutika tsopano muzonsezi ndi makonsolo athu. Tisaname pano tinene zoona makonsolo athu akuvutika. Mukapita muzipatala makonsolo muli mavuto. Mankhwala eni mwina mapanado amene matchula zipatala zambiri ukapita amangokulembera kuti pitani mukagule. Chilungamo chake ndi chimene chocho. So mwina kupita patsogolo ndikanakuonda kunena kuti ndithu pamene boma likupanga decentralize mafunctions ake osiyana-siyana komanso tionetsetse kunena kuti nkhani ya fiscal devolution tipereke ndithu mphamvu ndi ndalama. Ngati makonsolo sitinapatse ndalama ndiye kuti sitinapatse mphamvu. Ndimafuna mwina ndiyime pamenepo zikomo kwambiri. Hadrat Nkandawire liboti ndithu mwatulutsa ndinu. Zikomo kwambiri. Mwina sindisindike chichi kunena kuti mwina kupatula ndalama zomwe khonsolo imapeza ntchito ngapazaite kuko paliso ndalama zomwe imene kuti tipira ndamafoto wamba janati ORT ndi General Force Fund zomwe imagwira ntchito zina zogulira zinthu ngati zomwe makambapo 10% track budget ja kugula magetsi ndi zina zambiri zomwe khonsolo imagwira ntchito ndi zomwe kawiri zinapeza kuti ndalama zimenezo zikudulidwa komanso zikuchepa komanso zikubwera mochepa. Ndiyeso ndipereke chithunzithunzi apa mwinaso pang'ono kungoyankhako zomwe yankhulako wanango kumayambira kucha kunena kuti inde kunena kuti makonsolo alina ndithu kumachimika paokha kumapanga on source revenue. Koma mkaona on source revenue ija ngati government pa consolo ndi government boma laling'ono imakhala ndi limited pomwe ikhozopeza ndalama. Koma boma lalikulu ndalama zambiri madera kutola misonkho. Ndalama zomwe boma limapanga lokha kapena kuti other income generation. Mukaona pa budget imakhala ndalama zochepa kwambiri kachama limitations amene boma limakhala nawo popanga ndalama. Ndesi makonsolo anapatsidwa malo ndi njira zomwe akhozopeza ndalama kapena kuti on source revenue. Ndalama zija mukatolera mukaona kuti kawiri makonsolo ambiri akumathamangira ma 80, 90, 70% matarget awo on source revenue. Ndemo kana mbali imene mpeza kuti mbali imene akuchita bwino. Komanso pali mbali ina yomwe makonsolo anapatsidwa kuti akhoza kumapeza ndalama zawokha. Ndi amati ama-levies, ma-fuel levy, ma-toll fees, ma-vehicle registration fees, malamulo ndi ndondomeko zinaika kuti makonsolo ndalama zimenezi atolekonso. Ndipo manena kuti pakadali pano poti mulibe capacity yoti mkuzomatolera ndalama zimenezi ife tizitolera. Tikatolera tizikugayira kapena kuti kupanga msingi koma boma ndalama zimene simagawa ndalama boma lalikulu imagwiritsa ntchito lokha. Ndiye nkhaniso likamakamba nkhani society tizekanso nkhani ngati zimene zozo. Ndiperekanso chithunzithunzi kunena kuti total development finances ya chaka chino cha 2024 2025 yomwe kuita makonsolo ndi 140.5 billion pa ndalama zomwe dziko lifuna kupitsa ntchito. Ndezi zipatsa chithunzithunzi. Ndingopeka zitsanzo kunena kuti mina tipeze ngati ku education sector ngati dziko taika 3 trillion ntchito koma makonsolo tapeka 26 billion yomwe ndi 0.2%.
ndi ndithuthuzika dziko lizikhala nayo imeneyo kuti kodi ndalama tikugwisa pa ntchito kugawana bwanji. Komanso tikayang'ananso nkhani ngati ya 2024-25 national pa 100 wa yonse omwe boma linapeza inapereka 4% kapena 4 kwachayoka makhonsolo. Komanso pa nkhani ya 5% ija ndimene sindike pano amakamba kunena kuti 5% of annual net revenue as unconditional grant ndikuti imene ndi General Resource Fund. Osati kuti tichosepa owatija tichosepa development fund komanso tilize ndalama ina 5% yoti khonsolo ngati kukalonga kuchisi kuchikwawa kumwanza kumangochi akhoza kukhala pansi kana ndalama iyi ngati kunopita ngati district ipangeneyo chani pamenepo kuti madzaphonya fa pena magawo ena amadzaona ngati kuti ndi ndalama yokuti tikuphatikiza ndi owati ndi masale. Ithokoza nduna athu pamachimvetsetsa kuti ngati ndalama imeneyo mwina boma sinasichire mnyumba wake. Tathokoza kwambiri Hadrod Nzeru Mkandawire. Zikomo kwambiri. Wanangwa mawu omaliza nkhani iyi ndikukhulupirira kuti akasipoyamba kubwera pano makamba nkhani imeneyi. Yeah. Chitsogolo kuno kuti 30 seconds nthawi yatha. Kupita kusogolo I think tikugwirizana apa kuti nkhani yavuta apa ndi ndalama. Ndigwirizane nawo anduna kuti tikapanga budget sizimasonyeza kuti ndalama zonse zimene zatchulidwa memo zimatoleredwa kamodzi nkamodzi. Komano imeneyi ndi nkhani imene ineyo kuipatsa chitsanzo tinene kuti mwina ndi bambo amene akuwauzana kuti pamudzi pano tichepetsa kudya tichepetsa zina ndi zina chifukwa choti makobiri sindikuwapeza. Komano madzulo ake akamabwera abwera mwina alidzanthizanthi waledzera ndikuti anadza aziti nangaso pano awa akuledzera pamene akuti ndalama kulibe ndeti sadye iwo ataledzera. So mwina kubomako ndalama ngati zikuvuta kutolera ndeti nanunso mukamakhala muzikhala munyengo yoti anthu aziona kuti tonse zikutivuta ndalama sizokwanira. Fa nthawi zina mwina mukumakhala moyo umene anthu akumadabwa kuti so ndalama zosowazo zili kuti. Kumakhaso nako tiyekeze chitsanzo chomwecho zisakhale zoti aya bambo ndipatseni ndikagule makope then akakupatsa ya makope akakupeza uli pachipisi chachiwaya. Izonso nazonso sizingatithandize nanunso mukalandira kangachepeko kagwiriseni ntchito bwino. Ifa ineyo ndaonapo ndithu mwina ananenapo anduna kuti kakhalidwe ka malawansi kamene kakativuta kwambiri kumalawi kaliponse. Napitapo khanso ina yake ineyo kuti ife tikuyendera zathu timafuna tikaone project yakuti ndiye mutithandize oti atiperekeze funso loyamba limene nafunsidwa khanso imene akuti kodi ndiye dongosolo liyenda bwanji. Ine sinamvetse kuti kodi dongosolo ndiye kuti cha ena mpakana ndikokera pambali ati akatero akunena malawansi. Andimeti mabwera tsiku linali otithandizawo amangoti yang'ana sana kumva kuti ayi ndino atola nkhani simpereka ndalama akuthawani imeneyo ndi khanso. So mbali zonse zili ndithu ndi choti akonze kuti dziko limwe lipite patsogolo. Chabwino ndikuyamikeni kwambiri Wile Kambwandira Hadrod Nzeru Mkandawire komanso mzanga Wanangwa Chafulumira chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yathu ya lero apanso ndi mapeto pa pulogalamu yathu tsiku la lero. Tikumanenso mawa nthawi ngati yomweyi 5 minutes past 7 mu pulogalamu ina ya Kulinji. Ine ndileya Malikano mwakumanonse.